editorial Amisefo Saikonaba conteúdo se publicação editorial e a jornal STL edição sexta lorong ruan luresing nen bulan Janeiro di negeri ruan luresing hat namos informação de jornalista STL recolha no publicaona e a jornal STL edição ohinian dia malu sira e a publicação editorial jornal STL edição ohinian kualia konaba nomeação presidente Fomba Raiwa e a cadena criar conteúdo si editorial dene marcou na presença e estúdio STL TV editor senior jornal STL Mikael Malimau Lorondia dia kia editorial ohinian kualia konaba nomeação presidente Fomba Raiwa conteúdo si editorial bisa dia ke conteúdo si editorial ohin loron nebe publika ia jurnal STL atau HTT kata ke iha semana ida liwa Gubernur Dacia nebe lidera si Premier Ministro Carla Sanna Gusmao lihu si incontro Conselho Ministro decide atau troca Presidente Autoridade Raiwa nebe durante ne lidera si Arsenio Vano Paisao ninia struktur toma ita mo sa tene katak antes ita tama tinan phone ya tinan 2023 ya mo sa presiden da Raiwa Arsenio Vano ninia struktur toma rejikna si sirenya manatu mai de sira sei halau sirenya kenar napaten tamba si Premier Ministro Carla Sanna Gusmao sedap iha emaruma atau trokania mai be pendadokne liu si incontro Conselho Ministro itanya membuat sanana atau opsan dua nebe atau troka Presidente Raiwane Arsenio Vano lideranza ida nebe iha ninia esperienza lutador ida narana Rosario Lobato ita kata Rosario Lobato ne nebe lutador ida nemos nia ministro interior ya Premier Governo nebe nia hetana nomeação se governo Dacia sayona nudar Presidente Autoridade Raiwa troca Arsenio Vano ninia struktura phone itare kata struktura sekretario to struktura phone ema oeksewan auto alendene Gubernur seperti João Gonçalves ne ex ministro ekonomi desenvolvimento nebe atu lidera James tambah iha neba iha senturua ida makraiwa James nebe James ya zona spesialnya lidera si João Gonçalves Raiwa si Rosario Lobato espera kata sirana indroane bele desenvolve kusina dia ka bele ia mudanza idane makidaka Oke, adesso hinta boti hankara figura ruane lao sai mafong kadar serve besiramos antes ne asumina cargo adesa Rosario Lobato ex ministro interior nomos João Gonçalves itare kata hanesa editor ni hare figura ruane merese ni galai atau lidera Raiwa ho James hahanoin ho sirenia esperienza nebe siria iha sira bele halao desenvolvimento lidera Raiwa ho James ho dia kita Oke, dek, terima conteúdo si editorial by Isam Ohinian. Virtualmente continua by informação de jornal STL publicado. Ada sampai by jornal STL iha pagina salur resenrua konia rubrika OEOE. Ita hahu iha pagina dahulunya. Yang dapat primeira informação marca Primeiro-Ministro Sanana Jakarta onde resolve problema fronteira. Tuirmai polícia banco buka autor sunu motor iha aldeia Bukafite. Ida tang maka amo Ildefonso hakoto is iha Hospital Nasional Guido Valadares Timor Leste lakuan maestro musika liturgia. Tuirmai kondisa ustaida de PD pronto santi.
Noidatan maka linha internet dificulta serviço alfândega, no icusliu comissão se halona calendário fiscalização. E você informação que informação na website hotline na página da Holognian maka Primeiro-Ministro Sanana Bazakarta hodi resolve problema fronteira. Tambah-sama kreação website foti título idane sai hotline na página da Holognian. Dia ke STL poti titulu PM Sanana Jakarta ho di resolve problema fronteira neita atau hatene kata ka iha semana ide nelaran ita hatene kata konama problema ida okusi fronteira tres ya okusi neve durante ne iha ekipa rua osi Indonesia o Timor Leste neve sira halau ekipa idat o insamak atau resolve fronteira tres neve iha nasan luane idamak iha dilumil entre memu atamuannya ba ne resolve ona helaret iha oekusi citrana anak tukane maka saya problema itu tambah saya komunidade iha ne ba saya simu saya mak osi ekipa Indonesia o Timor Leste halo yan ba atau asinaona mai be komunidade yan ba sidak simu tambah sira lakon sira nerai lubuk ida hektare atau Sulawesi atau Sulawesi itu dulu nebe sira hakara ka ekipa ruane hari Pilapali gubernur hari Pilapali oin sama ka komunidade yang mau sa simu di zone ho kontenti tambah idane mak Premier Ministro Kerala Sanang Semau saya ka ba Jakarta honya delegasaun atau hasoro Presidente Indonesia Joko Widodo atau kuala idane atau resolve itanya fronteira terrestre ya wakusi nebe saya hansan problema itu hing kata ka ho hasor malu Premier Ministro Kerala Sanang Semau ho Presiden Joko Widodo ohin ho ninya agenda ohin sila nain do hasor malu ya Jakarta espera katak sira bele poti di zona idane bele halo kontenti pobu rua osi Indonesia ya osi rai kupang neba o wakusi depois osi banira iha ona região osi gubernur wane itanya membuat Premier Ministro saya Kerala Sanang Semau setun direta ba wakusi atau explica kelean ba comunidade siranebe la contenti o região nebe atau poti ona atau asina konaba fronteira terrestre ne in kata ka Premier Ministro Sanang Semau Presiden Jokowi poti di jam dan nebe just liu halo contenti povo ia fronteira rairuane. Significa kata sirau iha acordo assina acordo con a fronteira terrestre mas bem informação que você que está recolhe a kata iha na base sira monta una staka o equipe Indonesia monta na staka ne be que ocupa o rai so hinda poti kata quase hectares atau seluruh itu dulu dia Los dunia tambah sira iha tuir dokumento Holandes o Portugisnya neve osi ekipane iha base neve bot liu base neve bele unsamak bele sirahala porti di zone tambah tuir dokumento neve si Holandes o Portugis ya tinan hira atus hira kliwa sira tambah fronteira terrestre ni ya dilumil neve resolve ona ya ikus liu maka ya nak tukane tambah tuir dokumento neve usi gubernur Holandes atau gubernur Portugis ya tempo dulu tambah ne maka se ekipane
base apa dokumento si governo olandese o portugis ne mak sira atau forti de decisão atau preparação atau asina asina MOU ne. Oke dek, dan maka informasinya página da Colômbia. Firma ita continua ba página rua, honia rubrica política no lei. Hoje ne ba primeiro informação maka nomeia EMA substitui MJ competência primeiro-ministro. Tu irmai horta Emmanuel Macron disputi Timor-Leste adere ba Ásia, no inclusive veterano tristi osa sedap tama conta bacaria. E hoje informação tolo ne informação ne besa headline maka nomeia EMA substitui ministro Justiça competência primeiro-ministro. Continua essa informação na bisa. Dia ka continue si informasi idane atau HTT kata ka ita auto hatene itanya mau ministro Justiça pendau ka maroma ka bolona nebe agora de daun sedok iha ema ida tu lidera ministeru ne tamane maka osi ema si parlamento osi bancada CNRT quale hanno con asunto idane o insomma ka governo bele nomea ema ida atau sostitui cargo ministro giustizia ne sila cara ka ema nebe atau sostitui ministro giustizia ne ema nebe kompetensia ema nebe ihaduni hatene kelea konava justisianya harusnya nebe konava to semak substitui ministro justisia nebe matebiane amandione ne kompetensianya ia membuat premier ministernya 5 nah itu yang katakan membuat sehari forti emanebe ia kompetensia atau lidera ministro idane. Oke, dek, dan bagi informasinya página politika, tu irmai ita continua ba página tolu, honia rubrica cidade no gremihan ba informasi buane. Primeiro maka lixo continua na clínica cidade dele, no ideal maka da fez Apolinário preparar recurso, prazo remata 14 de fevereiro. E informasi buane, informasi na besa headline maka lixo continua na clínica cidade dele. Ia página cidade nya kita dapat kuliah kona ba lixo ia capital dele. Bisa editornya hari baik. Dia kita quando rai udan mono mau tu preocupa holisu mas ita latene idane semak produs lisune semak salah haone idane ya ba filafale ba ida konsensia sama kita ia konsensia la bela soe era biru depois emanebe halo uma tengki governo controla tengki umane tengki ia IMB depois uma bot sirane loza bot sirane tengki ia bedalan itare uma bot sirane daluma sira laya bedalan sira takat mahari takat bedalan la tamane main ira udang botun ne be nakonu hamoso inulasaon ia itanya sidada dili di suserne halo capital dili nakonu foere dia hawa tu hatete kata ka pendau ne si estudante si universidade ia kupang neba unika si teknik sipil ya sira lubuk ida agora daun si laoela serviço amoto ko di IT si teknik sipil sira agora daun halo pesquisa ida iha sukuman leana tambah lisu bene mai nyahun makiha maulana neba tamane maka sira agora daun halo hela pesquisa ida insama ka sira atu hare si Raimon ne tambah saida depois Indonesia ne nyahune onsa tamane agora daun sira halawela pesquisa hing kata ka siranya pesquisa ne resultatune bele hatoba itanya governo insama ka governo bele idane sayansa
base mata dalan atau resolve problema idana. Problema in una sa, problema lì su ne Claro. Carabina sempre si dà di dire sempre Fair. Ok, di grande ma che informazione pagina si dà di ne. Per me ta continua ba pagina hat honya rubrika educação no maniora. O ihene ba primeira informação marca Lorong Mundial Educação Parlamento musuh governo hasa qualidade educação. Termai EBF na Roman la abandona estudante. E detalhe marca professores questiona assim o orçamento retroativo. E você informação todo, né? Informação na mensagem headline marca Lorong Mundial Educação Parlamento musuh governo hasa qualidade educação. O conteúdo dessa informação na mensagem. Dia che ite quelle con la Lorong Mundial Educação, sitanya representante povo ia Parlamento Nacional, sira husu governo tengkian sai qualidade educação. Idane moslos, mai via ita ia fulan idane larane ita rona problema barak makmosu ia ko ia Ministero Educação profesora sira contratado neve Ministero Educação haparane halo asau demo sira eji o insama ka sira bele halau sira kanal napatin tambah itanya membuat Premier Minister promesa ona sira tengke sira sungan napatin maibe Minister Educação posai ona di zona ida para hotu si profesor sirane maibe agora dalam atau Minister Educação mos atau poti filofali atau reclutamento educação quando ita qual qualidade educação Laos Madrid maibe ita kolongos konava facilidade edifício professor sirane nomos professor sirane insama ka sira belahan orang dia tangi haremo sirane salario buat sirene iya relation itu faktor nebe atau support atau insama kita bele hasa equalidade idane mak importante noi Ministero Educação o sea Ministero ida ensino superior nemos bele hare questão idane tambah buat ida educazione importante tebes ia itenin saun settor idanebe importante settor idanebe tu lolos orçamento geralne ninia volumene tengke asli sia settor auto idanebe ka ita akara. Oke, dek maka informasi na educação. Firma ita continua ba página 5 onde rubrica saúde. Ihana ba primeira informação marca Ermera registro moras comunha positivo e todo essencial. Firma efeito ida feita moras zika no imposliu suku bairro PT registro moras dengue ida. Essa informação todo né informação me mensagem headline maka Ermera registro moras comunha positivo e todo essencial. Conteúdo essa informação me mensagem. Conteúdo essa informação né primeiro ita agradecer ba Ministério da Saúde nebe halau sirene serviço identificar ona moras idanaran cikunnya ne moras idane hanesan sandenge moras idane musuh ona ia itanya railaran nemos ema barak maka apet kona moras idane hanesan ia Ermera registro ona moras hitung lisensia mai vedado sosia Ministero Saudenia atau oin loron ema atus ida walunulu resintorono nebe hetan moras idane espera kata ka si Ministero Saudi halau napati na sosialisação ba komunidade sira oin sama ka bele perpene itanya komunidade sira bele perpene moras idane atau hadok anusia moras virus fauna cikungunya ne. Página nem honia rubrica economia. Primeira informação boa deh. Primeiro marca Secretário de Estado de Floresta kuda aita que protege a Ivoris
No idatan maka tempo badak Sekretaris Estado Floresta destaca Guarda Floresta Badarlau. Nos informação ruane, informação besa headline maka Sef Kuda IKKU protesi Aihoris. Conteúdo informação não bisa. Dia ke Sep Kuda Ai Kakeu Protesi Aihoris ne informasi yang lebih importante tebe sebagai tahu tu bapak utomat tambah itu kuda aiwan sirane atau laos protesi Aihoris dit mai be atau insama ka baya hirau perbena mosa inundasaun perbena mosa rai halai tambah ita timorne rai halai ne kontese bandira udang bot mai ne tambah itanya rai ne quando udan lama yona ema suno de te rai ne aine te arbir de ta ida ne makasa po atenção ida ba comunidade hoto insama ka sireia considera la belle tese arbiro la belle sono rai arbiro tambah linea impacto ne mai fali ba ita fila fala mai ita. Oke, dek terima kasih informasi pagina ekonomia. Firma ida continua a pagina itu honia rubrica desporto. Na Bahia Desporto Nacional ida com a CDTL se implementa programa prioridade NEM. Kita continua a pagina walu, pagina bahasa, na informasi nebesa headline maka Ketua PPLN Dili lantik anggota KPPSLN. Kari kihane editor komentar itu kona informasi bahasanya lebih kona Ketua PPLN Dili lantik anggota KPPSLN. Ya kayak tu kona ba idane asunto idane hawakar kole kona ba asunto idane ya asunto importante tebe saya itanya bizino Indonesia ia fulan ohin fulan fevereiro halau sirene elisaun atau hili presidente o vice presidente o deputado sira neve elisaun ne halau ia dia 14 fevereiro loron irame loron importante loron dominian neve ya Indonesia halau elisaun Indonesia nian elisaun presiden mai be ia estrangeiro ia railiur ia Timor Leste ona saun sira seluk neve comunidade Indonesia nian ia ba sira mosala elisaun idane mai be ba comunidade sidraun Indonesia neve ia railiur ne sira halau elisaun ne uluk antes 14 ne hanesan ia Timor Leste ho nasaun selu ka halau elisaun uluk ia dia 11 fevereiro ne halau na elisaun nomos ia Timor Leste ia distrito Hotu ne elisaun ne halau komesa ia dia 5, dia 6, dia 7 ne halau ba sidaun Indonesia sira ne be hela ia distrik munisipio sira ne ka komisaun orlandora komesa halau dia 3 ne sira ba tumba munisipio atau halau elisaun ne depois ia cidade dili concentraliu ia cidade dili tambah comunidade cidadão Indonesia ia Timor Leste barat liu hela ia dili nebe ia dili elisaun ne se halau ia dia 11 halau ia KBRI dili ambasada Indonesia nian ho Eli Torres hamu tu kayak Rihunalu resin nebe sila halau elisaun ia dia onjine tamane makorse ka ia sepi komison organisasional na boldehan PPLN panitia pemilihan luar negeri ne popose ba KPPSLN yang kelompok penyelenggara pemilu suara luar negeri ne harusnya kayak basic atau sida maka Simona Pose sirane atau halau kenar atau lori komite ba sinirang sira Indonesia sira ne hela ya diline sama sira bele participa ya elisaun idane mak importante leo se programa idane bain hira sinirang Indonesia sira ne be tuir programa idane editorial idane bele ronada daun elisaun presidente
Visi Presidente Indonesia nian, ia Timor Leste, ia Dili, se halau ia lorong domingo. Ia lorong domingo dia 11 tinan 2024. Ya, idane informasi ini importante tambah iane ema Indonesia barak helaya Dili. Editores Rihunuars. Ya, ne makas. Oke, dia kena pakai informasi di pagina bahasa nian. Tapi mai ta continua ba pagina sia honia rubrica opinião. Pagina sanulu geral, mai informação baru nebesita husia agência noticiosa. Não tem mais pagina sanulu resengida continuação. No ikusliu pagina sanulu resen rua figura figura nasional ida Antoninho da Costa Ramos. Hariku no hasai qualidade mo curso. Ihane Antoninho da Costa Ramos nebe zobenida nebe ho hadadang ne halamnya kenar hanesan tekniku administração e Ministério Público fahini experiência no sano ikata zoben será precisa harikuang hasai qualidade ho curso. Dia maluk sira ida ne maka informação nebe jornal STL Pública. Pamaluk sira nebe hakara katene klian conteúdo musi título hirang nebe makohing ami fosayona pele acesso iha jornal STL edição mohinian. Ida maka programa editorial si studio hau Zefa Parada, hamuto ko equipa de serviço hato brigada e Lorondia.